Wrth i Grist ymdeithio i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau, mae dorf yn gweiddi yn dyn nhw Hosanna yn y gorucha. Ac fe ddyle hynny'n atgoffa ni o lir nefoedd yn moli Duw a gyhoeddi genedigaeth Crist wrth y bugeiliad. Chi'n cofio nhw'n y llun nefol mae'n torri allan i foli Duw gan ddweud gogoniant yn y goruchaf i Dduw. A mae'r Beibl yn sôn am angylion a bodau nefol yn synnu ac yn rhyfeddu ac yn moli wrth edrych ar gamer iachawdwriaeth, wrth syllu ar iachawdwriaeth yn Christ. Duw yn dod yn ddyn ac yna'n marw ar y groes ac wedi'n atgyfodi yn fuddugoliaethus. Mae'r Apostol Pedr yn sôn am yr angylion yn chwynychu edrych ar y pethau hyn, yn rhyfeddu wrth edrych arnyn nhw. A mae Ann Griffiths yn un o'i hymynau mwyaf yn sôn rhyfedd gan angylion, medde hi, gweld rhoddwr bod, cynhaliwr heleth, ariolwr pob peth sydd yn y preseb mewn cydachau, heb le i roi ben i lawr, ac eto disglair lir gogoniant yn ei addoli'n arglwydd mawr. A thema debyg mewn gwirionedd sydd yn yr emyn dwi eisiau edrych arno fe gyda chi yn awr. Emyn gan dyn o'r enw Robert Owen yw'r emyn, neu yr oedd y fe enw farddol ychydig yn anghyffredin a dweud y lleia Eryron Gwyllt Walia. Un o Sir Gaernarfon oedd e, ond un o Gymru Llundain am y ran fwyaf o'i fywyd mewn gwirionedd. Ac yr oedd yn un o arweinwyr y Methodistiaid Cymreig yn capel enwog Dywyn yn Llundain. Mae'n fwyaf adnabyddus i ni, mae'n debyg, fel awdur yr emyn, hwn ydyw'r dydd y cododd Crist gan ddyrllio pyrth y bedd, emyn am yr atgyfodiad wrth gwrs. Ond i ni mynd i edrych gyda'n gilydd nawr yr emyn sydd yn llai cyfarwydd. A mewn gwirionedd, nid emyn oedd yn wreiddiol, ond ran ola cerdd hir sgrennodd e. A'n dilyn damwain difrifol iawn a gafodd yn Llundain yn 1855. Nawr, roedd Eryron yn beintiwr wrth ddialwedigaeth. A beth ddigwyddodd, oedd yna damwain wedi digwydd lle roedd y paent wedi mynd ar dan ac wedi losgi fe'n ddifrifol a fe glidwyd i ysbyty Barts yn Llundain. Ac roedd yna yn meddwl yn wir fod e ar i wely angau. Ac yn y nos, medde fe, o'n i methu cysgu gan y boen, ond eisiau i bobl wybod, medde fe, a fi'n dyfynnu nawr, beth oedd sylfaen fy ngobeth wrth ymrantu ar y byd tragwyddol. Hynny wrth wynebu, fe'n meddwl nawr fod e'n wynebu ar farwolaeth ar ei ddiwedd, oedd eisiau bobl eraill wybod beth oedd sail i obeth wrth edrych ar y byd tragwyddol. A beth mae'n wneud yn ran ola'r gerdd yma, sef y penillion fyddwn ni'n edrych arnyn nhw nawr, yw dychmygu y llun nefol, dychmygu'r angylion yn gweld camer iachawdwriaeth, a dychmygu nhw'n rhyfeddu at y cyfan ac yn methu peidio a chanu mawl. Ac wrth gwrs mae hwnna'n adlewyrchu profiad Eryron ei hunan yn rhyfeddu at yr iachawdwriaeth yn Crist, yn gorffwys ar yr iachawdwriaeth yn Crist, ac yn methu peidio a chanu mawl i Dduw oherwydd hynny. Nawr, mae'r emyn yn dechrau, bydd gweld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu yn enyn can o newydd trwy'r holl nefoledd lu. A dyna sy'n redeg trwy y penillion yma. Y syniad bod yr angylion yn edrych nawr yn y nefoedd, maen nhw'n gallu gweld gogoniant Iesu yn ei lawnder. Ond yna maen nhw'n cofio nôl, maen nhw'n meddwl am y mannau lle bu ar y ddaear. A mae'r ddau beth yn dod ynghyd, rhyfeddod gogoniant Crist ar y naill llaw, ac yna i darostyngiad ar y ddaear yn enyn can o'r newydd yn yr angylion a'r nefol i. A mae'r pennill cyntaf yn dechrau sôn am y mannau lle bu Iesu trwy sôn am Fethlem. Hynny yw, bydd gweld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu yn enyn can o newydd trwy'r holl nefoledd lu. I weld a chofio Bethlem, ei eni yn o'n dlawd. Rhyfeddod nef y nefoedd fydd gweled Duw mewn cnawd. Hynny yw, y rhyfeddod yma bod Duw ei hunan wedi dod yn faban bach yn dlawd i le.
Dyna y peth cyntaf fel petai sydd yn enyn cân o fawl a rhyfeddod gan y llun efol, ac yn sgil hynny wrth gwrs dylai fod yn rhywbeth sydd yn enyn mawl yno ni. Gyna mae'r ail bennill yn symud ymlaen i sôn am mewn gwirionedd diwedd fywyd Crist. Mae Bethlem wrth gwrs ar ddechrau fywyd yn nawr. Beth mae'n wneud yn y pennill nesaf yw sôn am gardd Gesemane wrth i Grist wynebu ar y groes, ac yn yr atgyfodiad i gweld Iesu yn ei ogoniant, a wedyn cofio'r cwpan yng Gethsemane'r ardd wrth iddo wynebu ar y groes. I gofio wedyn yn dod o Edom, oll yn ei wisg mor hardd. Hynny yw, cyfeiriad sy'n fyna at Eseia 63, lle mae y darlun yma o rywun yn dod yn fuddugoliaethus o'r frwydr yn erbyn Edom fel petai. I weld, meddwl fe wedyn, a'i holl elynion yn droedfanc dan ei draed, cyfeiriad fyna wrth gwrs at Hebreaid, bennod gyntaf o Hebreaid yn adleisio Salm 110, i weld a chofio'n golchio'n beiau yn ei waed. Felly cofio Crist nawr yn marw ac yn atgyfodi'n fuddugoliaethus. Dyna sydd yn y pennill yna. A'r cyfan yna yn peri ryfeddod y syndod i'r yngylion ac i ninne wrth gwrs, ac i'r Iryron yn ei weiledd, a fynte meddwl bod ei ar ei wely angau. Gyna mae'r pennill ola wedyn eto'n dechrau'r un ffordd i weld a chofio'r gofyn yn y fechniaeth fawr. Hynny yw, y mechniaeth fyna golygu, gael Saesneg fydda surety. Hynny yw, rhywun sydd yn fodlon mynd y wystl ar eich cyfer chi, neu rhywun sy'n fodlon talu'ch dyled chi. Gofio fe nawr yn y fechniaeth fawr ma'n wrth gymryd swydd fechniedd fel petai. Beth sydd yn digwydd? Wel, dau beth sy'n digwydd mewn gwirionedd wrth fe dalu'n dyled ni. Y peth cyntaf mae'n wneud yw mae yn cyflawni'r ddeddf. Wrth fynd i'r ddeddf yn ddiwedd, mae Crist yn ddiwedd ar y ddeddf yn gyflawniad ar y gyfraith, meddwl Rhufeiniad 10. A hynny yw, mae Crist nawr yn talu'n dyled ni trwy gyflawni'r gyfraith, trwy byw bywyd perffaith, ac wedyn yn marw yn ein lle ni, yn talu'n dyled ni. Yr un glân yn talu dyled yr un brwnt a'r un euog. A dyna gewch chi fan hyn, i weld a chofio'r gofyn yn y fechniaeth fawr, wrth fynd i'r ddeddf yn ddiwedd, rhoi fywyd glân i lawr, yn lle ni y rai brwnt, y rai euog. Hynny yw, mae'n talu'n dyled ar y groes. A wedyn, wrth gofio'r pethau i gyd, wrth gofio Crist yn dod yn dlawd i fyw yn ein lle ni fel petai, ond i fyw bywyd perffaith ac wedyn yn marw yn ein lle ni, mae'r emyn yn gorffen, a'r Iryron gwyllt yn ei gerdd wrth feddwl amdano hun a wynebu ar farwolaeth a wynebu ar dragwyddoldeb, mae'n dweud wrth gofio'r holl bethau yna i gyd. Pa fodd na bydd yr olwg a'r brynwr euog ddyn yn enyn cân o syndod trwy'r nefoedd fawr ei hun. Hynny yw, mae'r prynwr euog dyn, mae jyst wrth edrych arno fe, yn ei ogoniant a hefyd yn y darostyngiad rhyfedd yr aeth iddo fe drosto ni. Pa fodd na alle hynny enyn cân y syndod i'r yngylion? Wel, os i'r yngylion, pa faint yn fwy dyle fe enyn yn syndod ni, y rhai sydd yn derbyn yr iachawdwriaeth y mae wedi chyflawni yn ein lle ni.